Asini rohama dihamu dohot dami nasi Tuhan di bata mata dohot sia Tuhan Yesus Kristus Tuhan tanya. Amin. Shalom. Amanginang kadungan na hinaholongan di bagai Yesus Kristus. Selamat pagi. Salam sehat di mana ngoton. Tong ma di bagasan pangarangotin itu hatamu saduna di dia bimaringanan. Tarapul rohamuna kana marsak. Di pamalu maka sahib muna jadi di rohai hamba kana warlas ni roha. Stay progress dalam menjalani aktivitas kita satu hari ini, dan mari sejenak kita meluangkan waktu kita untuk mendengarkan firman Tuhan bagi kita hari ini. 2 Tesalonika 3 ayat 5. Saya ditogu-togu Tuhan ni marohamuna tu holong ni rohani dewata doh Tuhan bengeton ni Kristus. Kiranya Tuhan tetap menunjukkan hatimu kepada kasih Allah dan kepada ketabahan Kristus. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, ini merupakan doa Paulus kepada jemaat yang ada di Galatia, dan doa saya juga pun demikian. Kiranya orang Amang Inang yang mendengarkan renungan ini, yang setia mendengarkan renungan sarihon ngulu partondionmu, tetap menunjukkan hati dan pikiran orang Amang Inang kepada kasih dan ketabahan Kristus. Ya, di perroha itu hadi mahamu tu holong ni roha ni di badan do tu habeng itu ni Kristus. Tang yang nami jala pakirimun nami tu hamakama nami na nami na hinaholong. Noaing amo kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Adong dua hal na ikosi parati ate honota si turboho. Tung perupani naking nido tang yang ni Apostel Paulus do Tuhan. Alai nang hidap bisa luhut na noaing di bagasa dulu ta sadarion. Patut mahita. Ya. Menunjukkan hati kita kepada kasih dan ketabahan Kristus. Saya ditogu-togu Tuhani marohatta tu holong ni rohani di bata. Di parroha hita mengetusi, mangalafati, holong na pinataridahu ni di bata tu hita. Jala di patau hita lahoma mereng. Dohot mangihutun habengeton ni Kristus manao sitongona. Holong ni roha dohot benget ni roha. Dua nasubui tersirang di mulut. Aisyen habengeton do tubu haporsiaon tong do idi do Apostel Paulus. Syen habengeton do lam matoras pakirimon. Jadi dihukumi holong ni roha, asini roha, guk dosa nang makahaurangan. Selania maka manabi do inanami. Holong ni roha di patama. Na saya toto manira manodangi. Holong ni roha ni Tuhanima. Na totong mia di bagasan roha nang pikirata. Dihamunan na mangula kau laut di bagasa sadari. Asa tataparidahon holong ni rohatai itong-atongan ni ulota dia kapar kare jota di sudegul ni uluta. Asa taruli asini rohana kana humaliangta. Bengek mahita manhaon. Bengek mahamu amanginang namana na marsahid manaon parsahidon. Manong na siya dililing nari mo di loas. Madaya sini rohani debata. Bengek mahamu manaw nakaparu kilo naro manosak nguluk muna. Ingok ma kumurang do natinon ni Kristus siyan natin omo. Bengek ni rohai patuguhon haporsyaon. Mabay matoras pakirimota. Dohot na memotivasi kita
untuk meraih masa depan yang lebih baik bersama Tuhan. Di pasu-pasu Tuhan tahamu manginang sedarion, tetap semangat unang medili ya. Bengit ni roha tengok main tina mangulo-ulo tahita. Tadi Homa buku D nomor 500 sada ayat sada. Sai ditunggu-tunggu Yesus kondiki nagalei asa unang beau ganggu di panoguhon nai maradian doro aku molohu habosi nang sitraw non di paso